Oke. On hata ni pengurus ni Toga Nainggolan. Mauliate ma di Tuhan, parhorasan, jala tongtong ma mauliate hita tu Tuhanta Pardengganbasa i. Di ari na uli, di ari na denggan on. Songon na torang, tutur, yang kali itu, tadi. Oke. Jadi dison, hami sian tonga-tonga ni pengurus ni Toga Nainggolan, marhite on diboto. Ai tong hami hulahula, annon parpangade, sidalo alai na isok kesiko, kami isok pasahat tangan. Songon hulahula ni. Oke, gabe ma. Tangiang nami tong, sehat tong, ganjang umurmu, sisada tangiang hita sehat tong. Ro angka silas ni roha di bere nami, hela nami, dohot boru nami. Baru nami, Itulah video saya buat, bahasa-bahasa. Di las ni roha nami tong, marhite di punguanta i, tangkas ma hupasahat hami di hasadaon dohot pos ni roha. Uli, denggan, sian anggaran di punguanta, marhite di angka olo las ni roha. Tangkas ma hupasahat hami dison. Otik manang godang on i tong, tongtong ma Tuhanta na manggohi angka basubasuna. Hupasahat hami ma di hamuna tingki on, anggaran dasar sian punguan ni Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere. Sibolga na humaliang. Las ma roha ni boru Bacaro. Gabe sahat ma. Jala sai anggiat ma i tong, siganjang umur, asa songon hata ni natuatua, andor halumpang ma inna tubutubu ni ombun, andor hatiti ma tubutubu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku, di na laho paihutihut angka pinompar, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sibolga na humaliang ma, pake. Karena mertua si boru masuk punguan. Pesan kami dari pengurus Toga Nainggolan, udah banyak nasihat tadi dari bapak, yang dari Jakarta, dari mama, dari keluarga lah. Yang satukanlah itu dalam kasih. Kasih sama Tuhan. Holong, jadi ya, holong sama Tuhan. Nah, banyak penyebarannya. Orang yang ini pertanyaan ulama. Kedua, kasih dalam keluarga. Keluarga ini banyak. Nah, ini antara dua suku ya, tapi udah resmi jadi disatukan jadi empat ya. Ya boleh ya, jadi boleh pula. Nah, itulah. Soalnya dia sarjana ya. Nah, doa kami semua dari keluarga besar Toga Nainggolan, semoga diberkati Tuhan. Marhite na hepeng na sahat ma. Manang songon dia pe nilai on, Tuhanta ma di angka na pasingkophon di angka marhite tangiang nami do, las ma roha ni di angka partorbanta. Jadi, hupasahat hami ma tu angka natuatua dohot angka na hita na marroha tu, annon pe dulu si. Aduh. Oh. Ise do? Aduh. Oh, dang mana itu? Dang. Jadi, buat ketuaku ya, karena tadi nasihat sudah banyak, sudah ketua. Jadi itulah yang harus kita resapi. Jadi, bukan berlebar lagi. Karena posisiku adalah sebagai penasehat. Untuk kalian berdua, yang saya berikan adalah nasihat. Lima yang harus kalian pegang sebagai nasihat. Jadilah seperti akar. Dia mencari makan, tapi dia pun dia tidak lapar, tapi dia berusaha untuk mendapatkan buah yang baik. Jadilah seperti burung, setinggi apa pun dia terbang, tetap juga ingat ke tanah. Jadilah seperti laba-laba, begitu rusak dia punya sangkar, tidak bosan-bosan diperbaiki juga. Dan jadilah seperti air, semua orang menyukainya, walaupun kotor dibuang. Yang terakhir, jadilah seperti padi, semakin merisi, semakin merunduk. Itu kalian ingat. Jadi kan kata orang pepatah, burung pipit, burung tempua. Kalau berjalan harus sama kalian berdua. Ikan belanak, ikan betik. Kalau bapak patah, jangan disimpan dalam buku. Kalau ada yang salah, jangan disimpan dalam hati. Haruslah kita dua, rap hita na dua, kasihan. Itulah kira-kira. Terima kasih. do di hita, pola di ompunta, Toga Nainggolan na mantong, hita na sapanganan, sisada anak, sisada boru, harus tarida do pargore ni di pangkilalaonta. Alani i, di angka damang dainang, lae, ibotongku, namboru, amangboru, na dison dohot dison, sude ruas ni punguanta. Ia do ma pangalaho nami. Na marlobi hurang songon parape ni parongan. Parpujolo hita. Pandohan. Nami. Ro di sude pangoli di ngolu nami. Horas ma di hita sude. Horas. Gabe ma dia. Na parjolo, tama do hita mandokkon hata mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holongna, boi hita marpungu jala mangulahon ulaon adat na balga di bagasan las ni roha dohot dame na sian Tuhan i. Na parjolo, di lae si Bernard dohot ito si Bernard. Ndang na mangkurangi sangap lae ito, molo tung pe songon on di haradeon nami, khususna na sian Samosir. Ra tangkas do diboto lae dohot ito, molo di hita Batak on ma musim paradatun ma on. Kebetulan tulangta si Kiro marpesta tubu di Samosir. Jadi molo tung pe songon on lae di haroro nami, las ma roha ni lae dohot ito da, tarlumobi di laengku ma sude dohot ito ate. Jadi ia. Olo, olo, olo da, olo. Di ito si Rian, ito. Saut ma sinangkap ni roha ni ito. Tarlumobi ma di laengku lae ito si Rian Sipurba. Tong do ito na diulahon i. Martangiang do ahu songon tulang naposo ma hudok ito. Asa tu anggiat ma songon nidok ni natuatua, andor habuka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho ito mangihutihut pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi di bere hami si Rian sama bereku Mitra, khusus bereku si Rian, saya yakin dan percaya bisa si Rian pengganti bapak almarhumnya. Karena apa tulang bilang gitu? Berusaha si Rian mengundang saya ke Jakarta bulan-bulan yang lalu untuk meresmikan bereku si Mitra resmi menjadi boru Nainggolan, boru Nainggolan khusus, maaf ya, Leku ya, khusus borunya itoku Mamak si Bernard, bangga saya, bangga saya, ya. Almarhum lae yang udah almarhum ya. Jadi buat bereku si Witra, sedikitnya pesan tulang. Belajar Dalihan Na Tolu. Saya yakin keluarga kami, keluarga Bapak Bernard, banyak orang kita dari Jawa Timur. Banyak, banyak istrinya ya. Lebih-lebih dari boru Batak menjalankan paradaton halak Batak. Saya yakin sama si Mitra. Karena apa? Dari muka bereku ini ada main. Ya, ayo. Jadi di sini Putra sama si Rian tulang bawa ulos. Itu tradisi nenek moyang kita itu. Bukan tradisi tulang ini, ya. Tulang melanjutkan ini. Itu tradisi nenek moyang kita itu, orang Batak. Supaya ini lambang ini. Nanti si Rian terjemahkan, ya. Asa songon ganjang ni ulos on ma umur ni parrumatanggaonmuna, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, tenteng saur matua. Jala songon torop rambu ni ulos on ma torop ni pinomparmu, di anak dohot di boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma hata ni ulos sian tulang. Kebetulan Witra sama si Rian, ompung masih hidup, ya. Ompung boru Sigiro, mamanya mama, masih hidup di kampung Pulau Samosir. Umurnya udah 24 tahun. Ya, udah kayak kembali anak-anak. Jadi makanya nggak dibawa tulang lagi, ya. Udah suka-suka ngambek dia itu, ya. Nah, jadi kalau ada waktu, kalau ada waktu, datanglah ke Pulau Samosir, ya. Bisa nanti ditelepon si Rian tulang, ya. Nah. Songon hata ni singupsingupan, asa tubuan laklak, tubuan singkoru ma di dolok ni Purbatua, tubuan anak, tubuan boru ma berengku hamu na dua. Sahat tu na saur matua. Dipasahat hami annon ulos na ganjang on, sitorop rambu on. Annon pe muse hubaen annon terakhirna, alana adong dope hata sitambahan ni di angka hami tulangmuna. Jadi songon i ma jo hata sian hami tulang marga Sitanggang, masitamba hita. Wah, Amanguda, Parsibolga. Mitra, mitranya mama saya. Mitra. Ini Simarmata, Parna, dari sini ke depan itu ompung semuanya. Nah, ada titipan dari Ompung Rahmat dari Samosir. Sebenarnya kan disampaikan itu. Jadi sampaikan ini yang dari sana si Ompung, kalau saya sampaikan. Nah, jadi berharapnya kita mama. Oke. Yang penting jadilah orang yang terbaik, ya. Jadi orang terbaik, jangan lecor-lecor orang. Antara dia orang baru cuma ingat aja. Kalau Anda itu lecor-lecor nanti dokter juga masih. Oke. Jadi persatu, persatu. Sitanggang di Sibolga on dohot Manihuruk. Parjolo, tulang nami, banyak berkat kalian terima hari ini. Ini adalah keluarga kalian. Semua kami hadir di sini membawa doa untuk keluarga kalian, semoga langgeng sampai hari tua, sampai maut memisahkan. Dan tu Nami Nainggolan, parpengadilan, mauliate godang, ro hami dison di gokhonmuna, saluhutna ima horong tulang. Anggiat ma tu di ari sadari on tutu, angka tangiang na sipasahatonta tu keluarga on, sai diberkati Tuhan ma. Songon i ma sidohonon nami, jadi. Dari dalam tonggol. Sekali ulang. Sekali ulang. Mangurusi di hela nami dohot pahompu-muna, beremuna, langsung ma marsiatur jo angka tulang. Jadi langsung i ma di Purba, santabi ate, ala naeng tong do sipasombuon nami hulahula nami. Di las ni roha nami hasuhuton bolon, tarlumobi ma di abang niba. Naeng pasahathon di angka holong i. Naeng hamu jo kesempatan tu hami, naeng hamu amangboru nami Purba. Langsung i ma di hamu hulahula nami ate. Songon i ma di hamuna lae nami, dison hami hulahulamuna si Simamora na marhahamaranggi. Mauliate ma di hamuna di gokhon dohot di joujoumuna. Ro hami marlas ni roha, di las ni rohamuna i. Mandapothon hamuna saluhutna. Anggiat ma tu angka ari na ro, ditambai Tuhan ma di hamuna angka silas ni roha. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua. Lintang ma pagabe, modal sipuluan. Arimuna ma gabe na marhahamaranggi, ala tangkas tu hamuna saluhutna hami marsipaulu-ulu. Ima tutu. Laos di bagasan tingki on, ala adong do tona ni dongan tubunami, ima simatua ni akimuna sian Jakarta. Asa adong do di Padang Bulus, laos annon pe huloshon hami tu berenami. Jadi di berenami, ala nangkin na marganjang-ganjang angka hata na uli na denggan, asa las dohononnami ma tong. Asa tumbur ni pangkat ma na tumbur ni otang, tusi hamuna mangalangka, tusi ma dapotan angka pansamotan. Ima tutu. Resmi ma ho boru Nainggolan. Jadi, mulai hari ini, tamba ma pinompar ni omaknami dua. Amin. Satu marga Purba, satu boru Nainggolan. Jadi, kami sangat bersukacita. Jadi, pangidoannami, hari Selasa, omak dibuat do tu Jakarta. Kami mangido, tolong, tolong ya, dijumpai ya, ompung kita ya, mamaknami ya. Mulai, dalam mangelada, boru kuda, boru Hasian. tulang nami, ompung nami, lae nami, nang bao nami. Molo pir pe pardompahan nami sahat tu tingki on, huling-huling ro di impulu nami, mudar ni raja Naiambaton. Na paduahon, pomparan ni Silalahi Somba. Di tingki on, maol do huantusi hami. Hami do na salangku manopot boru na lain, manang sebalikna. Alai tontu molo niulahon marulak-ulak, alai na adong do angka na uli na denggan di tingki on. Di tingki on, mulai na maralap. Adong hami marboru Simamora, adong hami marboru Sihombing, laos i ma na jongjong. Alani i, tulang, ompung, ompung doli, ompung boru, di haroromu di tingki on, mauliate godang ma hudok hami. Tarlumobi di luat Sibolga on, ndang alani uli ni pangalaho nami. Alai na mangkilala do hamu di holongmu di hami na marbere, di na marpahompu, di na marlae. On ma hinauli ni habatahon i. Boi hita marsiantusan di bagasan sangap ni dalihan na tolu. Alani i, di na marlobu sirang pe hita, pos do roha pasahaton ni Debata di hita na uli, sahat ma tu tonga ni bagas, suang songon i ma hami muse. Dohonon nami mauliate tu hamu, marhite gondang na uli na denggan, tung holan i pe na boi pasahat hami. Sai ganjang ma umurta, molo so mas ma partondion di hami, asa tarbaen hita muse mangoli sian. Horas ma. Mauliate godang amangboru. Tanda do hamu saluhutna pinompar ni raja. Raja dibaen hamu hami saluhutna hulahulamuna sian bona ni ari sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Dibaen hamu tutu mansai bangga hami sadari on, marbungabunga tangannami ganup dibaen hamuna. Di sian hami amangboru, sai Debata ma manumpahi angka na uli na denggan, tapasupasu tu hamu saluhutna raja ni amangborunami, lumobi ma di berenami. Songon i do, umpasa ma dohononnami amangboru, balintang ma inna pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe, ala olo do hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu inna sahat tu bontean, nunga sahat be ulaon paradaton dipasahat hamu marhite di parumatanggaon ni berenami on, sai sahat ma parsaulian, sahat ma panggabean tu joloan ni ari on di hamu saluhutna amangborunami. Emma tutu. Songon i ma tutu. Sian hami horong ni hulahula na dao tu dison, nunga sada rohanami na laho pasahat hata na uli na denggan tu keluarga ni ibotonami Purba. Dison ro hami horong ni hulahulamuna, sian hami hulahulamuna tulang Tambunan Silahi Sabungan, dison hami jongjong. Saluhut hulahula na naeng pasahathon ulos na ganjang sitorop bangun sidohononnami. Ndang be na mengulangi angka hata na uli na denggan, sahat tu saluhut angka dongan tubu nang hulahula pe, alai sidohononnami tu kedua pengantin. Setia setapa. Mungkin nanti masalah semua tidak ngerti. Ya kan, Jawa Tengah dengan Sibolga Saruling sangat jauh. Setia sekata. Dan untuk hidup berkeluarga, mau mendengar pasangan masing-masing dan siap mengampuni satu dengan yang lain dan mau menerima kelebihan dan kekurangan pasangan. Jangan mengandaikan pasangan Anda dengan pasangan orang lain. Kalau itu menjadi patokan, berarti Anda tidak menerima kekurangan kelebihan pasangan Anda. Sekali lagi, kami pesankan ke kedua pasangan keluarga baru, jangan membandingkan pasangan Anda dengan pasangan orang. Maunya beginilah suamiku, nah, itu tidak akan dapat. Beginilah maunya istriku, nah, itu tidak akan dapat. Yang didapat pasti akan perselisihan kalau membandingkan pasangan Anda yang sekarang dengan pasangan yang lain. Itu akan disampaikan bahwa pasangan nikah, keluarga Katolik itu memang harus saling menerima kelebihan dan kekurangan pasangan. Ini menjadi salah satu modal kalian dalam mengarungi hidup berkeluarga. Di sini kami dari tulang, hula-hula, ya, semua di sini akan menyampaikan ulos. Sebagai orang Batak, budaya Toba, budaya Batak, ulos, ya, yang panjang, ya, bermakna menjadilah kalian umur yang panjang. Ini rambu atau juga ulos ini adalah melambangkan turunan yang banyak. Maka kami juga berdoa semoga keluarga yang baru ini nanti mendapat umur yang panjang dan keturunan yang banyak. Itu yang kami sampaikan kepada keluarga yang baru. Ibu kami, Pepeng ma saurmatua, kalau kami angka kepala mon. Oke, dison do hami saluhut horong ni hula-hulamu. Nunga ra dibereng hamu angka sadia do nuaeng na ro on. Oke. Jadi, ndang pola ganjang sidohonon nami, ndang ditambai abang nami. Sehingga begitu di haroro nami dison, maminta las ni roha, dohot pasu-pasu sian Tuhan ma hami. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asa tubuan anak ma tubuan boru, donganmuna ma i sari saur matua. Emma tutu. Tongtong di hamuna saluhutna di sian raja ni ompunami Raja Purba. Asa balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe, nunga tung tangkas hubereng hami mangaranto parboruon. Emma tutu. Songon i pe di angka haroro nami angka amangboru, las ma rohamuna di bagasan na pason. Nang ambaran nami marhite-hite ni ulos na ganjang, ulos na rambu. Suang songon i ma di hamu parmusik nami. mauliate godang hami tu hamuna angka tulang nami nang nantulang nami. Di jolo nami, raja nami, tu hamuna saluhutna, marniak ni langka hamuna ro mandapothon hami di tonga ni bagas na marampang na marjual on. Nang songon i angka raja nami, di pasupasu i, di hata gabe, hata horas-horas i, nunga tung marliat-liat hamuna nipasahathon tu hami pamoruonmuna, tarlumobi ma tu beremuna dohot borumuna. Nang songon i raja nami, marhite adatta i, marhite ulos na ganjang, ulos sitorop i. Asi ma roha ni Tuhan mangulosi badan, mangulosi tondi ma i di beremuna dohot di borumuna. Ganjang ma di hami barita gabe, ganjang ma nang barita horas, siganjang umur hami antong jala sitorop pinompar. Marhite i ma raja nami, di las ni roha nami, di haroromuna mandapothon hami, naeng ro ma jolo hami raja nami pasangaphon hamuna. Tung songon dia ma raja nami, di elek somba ni uhum nami, na boi tarpasahat hami dalan nami mandok mauliate tu hamu. Didok natuatua, ndang suda godang nang so sangkot jadi balian, ndang suda uhum pasahaton, atik pe sibahenon na hurang so sadia. nami Raja Purba. Di na tangkas roha amangboru tu adopan nami, i ma di na pasahathon songon dia angka parbue ni tanganmuna mardapot hami saluhutna di si raja ni hulahulamuna. Hami pe tongtong dohonon nami songon dia angka pandohan ni angka natuatua na mandok. Asa binanga ni Sihombing ma inna binongkon di Tarabunga. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur na pinahan, gabe ma angka na niula dohot hamuna angka tua ria ari na mangihut. Tarlumobi ma i di pahompu nami, asa anggiat tongtong tu angka tua ari na mangihut. Asa tubuan lala ma tubuan sitoru. Tubuan anak ma tubuan boru, donganmuna ma i sari saur matua. Ima tutu. Songon i ma di hamu amang pargual pargonsi. Mauliate ma tongtong di Tuhanta pardenggan basa i. Mauliate ma jala parhorasan ma di hita saluhutna. Songon i ma di hamu amangboru nami Raja i Purba, di angka na mardongan tubu, boru, bere, ibeberemuna, parjolo sahali godang roha mandok mauliate tu hamu di angka na mardongan tubu, di angka na marhahamaranggi, marboru, marbere, ibebere. Tangkas do di ari na uli, di ari na denggan on, ma tung singkop angka ulaonta mardalan denggan. I saluhutna alani marhite di angka, di hita di angka na marhulahula marboru, tarlumobi ma di hamu angka na mardongan tubu, na tongtong maniroi, manuturnuturi, i ma di pola di iboto nami, namboru nami di keluarga besar. I ma iboto nami Oma Ria. Holan hata mauliate godang do na boi tarpasahat hami tu hamu di angka na mardongan tubu na marhahamaranggi, na sian baru, na songon i na di Sibolga on. Sai anggiat ma di tangiang nami dilehon Tuhanta di angka ganjang ni umur, hahipason, nang songon i singkop ni angka pasupasu di tongatonga ni angka keluarga ni hamu angka amangboru nami Raja i Purba di angka. Songon hata ni natuatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitoloan. Arimuna pagabe di angka na mardongan tubu, na marhahamaranggi, na marboru, bere, ibebere, ala na tangkas do hamu masipaolooloan. Andor haruka ma togutogu ni horbo, andor hatiti ma togutogu ni lombu, nang saur matua ma hamu saluhutna amangboru nami. Di na laho paihutihut angka pinompa, sahat tu na marnini marnono. Tongtong ma dipasupasu Tuhan. Songon i ma hata mauliate nami, laos songon i ma diboto nami. Singkop di angka na uli, di angka na denggan. Ganjang umur, sehat. Laos songon i ma di hela nami, on bere nami, hela nami, begitu juga sama boru ya, ya nang ya. Naeng toguon nami ma hamu tu tonga ni bagasmuna di singkop ni angka na uli naung sahat di angka adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i. Tangiang nami marhite di angka ulos laho manogu on, tubu ma di angka parsaulian, hagabeon, parhorasan. Sai dilehon Tuhanta ma di angka las ni roha di keluarga ni bere nami dohot boru nami, singkop ni di angka na uli, di angka na denggan i, ya nang ya, martabat momongan, anak sama perempuan. Tubu ma di angka na uli, tubu ma di angka na denggan di tonga ni parrumatanggaonmuna tu joloan on. Di parmusik nami. Gabe. Naeng pasahathon ulos laho manogu ma hami, laho manogu boru nami dohot bere nami tu tonga ni bagas ni nasida, baen ma musik na hombar tusi. Tolu hali. Tolu hali, ya. Ikuti, ikuti, Pak. Ikuti. Ikuti. Pir ma pongki, maol-maol pansalongan, pir ma tondimuna, luju-luju ma di angka pansamotan. Baik, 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 baik. Gabe ma. Sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat be i marhite di angka ulaonta. Sahat ma i na leleng mangolu di angka na marhula-hula marboru, sahat tu panggabean jala tu parhorasan. Tongtong ma dipasu-pasu Tuhan. Wah, singkat ni, wah, angka amangboru, tu dia muse. Masa tau dulu. Jadi ada aja jumpa. Ai molo di rohangku, tanggal pola be kan. Ai ma masih foto HP. Daging parhata sidenggan-denggan nama hurasa, molo adong angka ulos tarifa tu hamu, wah. Pasahaton nami do ma di sompe hamu. Hamu do, torus-torus itu. Dohot langsung holom-holom ma annon da. Ete, angka amangboru. Umat asa tapasingkop. Sidenggan-denggan langsung holom-holom ma. Oh, iyo, iyo, na olo. Ai biasa olo patangkas. Oh, olo. Ai anggo hami torang palompo. Simpel, ai, dokter. Atau Memang sidang itu loh. Dokter itu, itu.